Чим? Ай, Чим, Чим. Ох, рот отдаю, ай, Чим. Чим. Чим, давай ты была? Чим, не оттуда была? Не оттуда. Или чего рот отдала? Ибне жевалдың еле, бір нәрсе жевалғансың ба? Есімді жоғым туаттым, ичім айо. Ече базарда бардың еле, базардан бір нәрсе жедің бе? Ай, ұрутат. Естіпедім бе? Қолыңды жуай жегенсің ғой, е? О, көчуіне туалет қорған болчым. Ан туалеттен шыққаннан кейін. Айо, дейім келіп, самсы жоғым қолым жуай ле. Ай, балам, қолыңды жуай жеген тұрбайсың бе? Қолың жуай жеген үшін ошо Еме кіріп кетті да. Ой, балам, болды. Азыр, азыр ішің басылады, балам, мына. Дары бердім, азыр ішің басылады. Болды, балам, болды. Болды, балам, болды.